Кунибса интернатлӧн выль корпус. Тані восьтісны лунся стационар. Быд лун волӧ нёль морт. Кыкысь вердӧны творческӧй да спортивнӧй ворсӧмъяс. Лӧнь час нывкаяс тані лунтыр олӧны. И мам-бать вермасны майшасьтӧг уджавны либӧ шойччыны. Сделали ремонт своими силами и открыли вот это отделение. Дзоньталім ас вынъясӧн, восьтім тайӧ юкӧнсӧ. Миян вӧлі квайт койка, лоас кӧкъямыс. Волӧ ӧні нёль морт, ставныслы 35 арӧсӧдз. Ставныслӧн коррекционнӧй школа, гортас велӧдчисны. А ӧні тані. Ми найӧс выль ногӧн велӧдам. «Сила жизни» интернатын ставнас 357 морт, вермытӧмаяс. Унджык кад сетӧны социализация вылӧ, мед асьныс вермасны ас бӧрся тӧждысьны. Вурсьӧны машинка вылын, пусьӧны, велӧдчӧны компьютерӧн вӧдитчыны. Включать компьютер, выключать, как мышку правильно держать, там папки создавать, что-нибудь, документы создавать, допечатать что-нибудь. Нӧшта интернатын видз-му вӧдитӧны, колӧ сӧмын доддя трактор. Правительство кӧсйис отсавны. Сыктыв районын нӧшта социальнӧй объект, кытчӧ воліс правительстволӧн делегация, Первомайскӧй посёлокын амбулатория. Мебель да оборудование ньӧбӧма, амбулатория восьтасны апрельын. Старая амбулатория, которая проработала более 30 лет, на сегодня находится в ветхом состоянии. Важ амбулатория уджаліс 30 во, дзик важмис. Колян во августын босьтчим стрӧитны выльӧс. Ми аддзим нин югыд шоныд вежӧсъяс, ставыс тырмӧ. Олӧ сиктын 1300 морт. Колӧ и пинь бурдӧдысь, гинеколог, терапевт. Та вӧсна, чайта, йӧзлы лоас тырвыйӧ медицинскӧй отсӧг. 40 километр сайын Куратов сикт. Тані стрӧитісны медиклы керка. Татшӧм жӧ, кутшӧм Первомайскӧйын. Ньӧбӧма мебель да бытӧвӧй техника. Шонтӧны пеллетъясӧн. В Сыктывском районе у нас два дома построено. Сыктыв районын стрӧитӧма кык керка. Ӧтиас овмӧдчисны нин, мӧдас регыд локтасны. Специалист миян ӧні велӧдчӧ на, виччысям, июньын локтас. Став районас стрӧитам кык-куим татшӧм керка специалистлы. Матысса кадӧ Луздорын, сэсся Чилимдінын, Ижма да Удора районъясын. Колӧ удитны мартӧдз, кытчӧдз туйяс эмӧсь на. Визинын водзӧ стрӧитӧны 45 койка вылӧ бурдӧдчан корпус «Дзоньвидзалун» проект серти. Талун кежлӧ объект дась 43 прӧчент вылӧ. Уджалысьяс лӧсьӧдӧны югыд би, пукталӧны ӧшиньяс, нюжӧдӧны ва да шонтан трубаяс. Привезли из Челябинска, смонтировали на объектных. Вайим Челябинскысь, лӧсьӧдім котельнӧй, шонтан трасса. Пытшкас ӧні шоныд, ӧшиньяс пуктӧны, вевтсӧ вӧчисны. Колис сӧмын пытшкӧс уджъяс. Шоныдсӧ уліас да мӧд судта сетам мартын, став уджсӧ помалам ноябрын. Районса шӧр сикт выльмӧ, мичаммӧ. Отсалӧны асьныс йӧзыс, гӧлӧсуйтӧны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» программа серти. 22-ӧд воын шуисны лӧсьӧдны сикт шӧрын берегдор. Были вырублены все вот это вот мелколесье, кустарники. Был завезен грунт, подушка такая поднята была, да? Вот. И самое вот красивое у нас пока по первому этапу — это наша лестница, которая сделана из полипропиленовых плиток, которые проверялись на прочность, выдерживают до 300 килограмм. Проверяли сами наши работники. Был завезен вот эта площадка, она будет, значит, здесь сделана из брусчатки, то есть спуск, да, и вот это вот будет благоустраиваться уже в рамках второго этапа в этом году. Шойччанін лоас шӧр улича вылын, важ школа местаын. Сійӧс регыд разясны. Скверсӧ сиӧма семьялӧн волы, кодӧс вӧзйис Россияса президент. Насущная только проблема была, это снос здания старой школы. Медыджыд мытшӧд вӧлі важ школа, йӧзыс важӧн корисны разьны, медым лӧсьӧдны сквер. Ӧні сэні зэв мисьтӧм. Уджъёртъяскӧд сёрнитім, шуим отсавны йӧзлы, администрациялы. Торйӧдам сьӧм, медым важ стрӧйбасӧ ӧдйӧджык разясны. Аварийнӧй стрӧйба кисьтӧм бӧрын таті шыльӧдасны, вольсаласны плитка, лӧсьӧдасны газон, сувтӧдасны качайяс, лабичьяс, урнаяс, югзьӧдан бияс, садитасны дзоридзьяс. Шӧрас сувтӧдасны арт-объект либӧ фонтан. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.